Ал Талгат, студент атанганыңыз кутту болсун. Окууда озат болуп атанганыңыздын үмүтүн актай бериңиз. Осы жасқа келип, студент болуңуздун бир себеби бар шығар? Кезінде оқи алмадым. Студент болу арманым болду. Міне солай. Сіз қай жақтан келдіңіз? Монголиядан келдім. Мен сізді үй жалдап тұрама деп ойлаған ғой. Жатақханасын бәрін көрейік дейді. Әй көке, бірақ бұл хабар жеңгемізге оңай болмаған шығар иә? Жоқ. Енді көр. Сен маған мұның бәрін қайтып айтып тұрсың, ә? Жастармен жүру қызық емес шығар иә? Қызық? Жастармен жүрсең жасарасың. Әдісі ауылда жүрген адам едік қой біз. Бісміллә. Экономика дегеніміз, мінекей айтайын, орыстар кризис дейді. Маған әңгіме айтпаңыз, нақты сабақты айтыңыз. Сол ғой, сол мен ақырын айландырып келе жатырмын. Бір айдың ішінде 10 сурет қалдыңыз. Ол мақұл масқара. Ой, жаңа Қазақстан деп жатырмыз. Қой үзбесіңіз. Отырыңыз. Екі. Жаман сөз ол, айтпаңдай. Соңғы сабақтан қашып кеткеніңіз не, ә? Базасыңыз да ұят емес пе? Арнаға жүрген соң көкелердің осы кісі ма? Ойбай, аға, мынауыңыз не? Кешке дейін Қытайдың қапшасын жей бересіңдер ме? Дұрыстап тамақ жасап жүрсіңдер.